Piaq lain mata mbe percegem. Lapun darah. Baso. Saya nyadek YouTuber. Oh, lapah. Oh, video ke. You know what I mean? If I hungry, I will go get food in the shop. And that's why is my stomach, all my belly is too big, all food. Emang kalau Ayu kalau udah senyum tuh menggemesin kamu. Eh, menggemesin. Yuk, kuliah di mana?